Oke, strike. Oke, mantap. Dapat babon gabus mas bro. Nah, benar-benar besar, mantap ini ukurannya. Umpan sampai dilahap habis ini mas bro. Nah, pakai Jawas mini ya. Dapat rezeki babon kawan. Ukurannya mantap ini. Haha, lanjut juga babon akhirnya. Oke, mantap kawan. Lanjut lagi ini. Sip lah. Gila. Oke, strike. Gila. Oke, strike. Wah. Mantap kawan. Dapat babon gabus kawan. Kita cari tempat yang kering dulu ya. Mantap ini. Dapat babon super lagi. Ini benar-benar ukuran yang memang mantap ini. 2 kali dia nyampernya. Sayang kamera yang satunya itu yang nggak menghadap ke sana ya. Dia malah keluarin ke sana. Babon benar ini kawan, mantap ini. Umpannya sampai dilahap loh, dilahap lagi di dalam. Benar-benar babon ini. Umpan tetap menggunakan soft rock dari akal lur ini. Mantap, mantap. Lip grip sama tempat buat naruh ikannya itu malah di ujung sebelah sana ya. Jadi gak ada bawa tempat sama sekali nih aku nih. Tapi nggak apa-apa, kita tusuk pakai kayu aja nanti. Ini bukan lagi gabus enak konsumsi, ini gabus babon, benar-benar babon ini. Nah, perhatikan, mantap memang. Lanjut lagi.
Truk lagi. Susahnya kalau nggak bawa lip grip ya kayak gini. Babon lagi. Nah, dapat babon lagi kawan. Alhamdulillah memang rezekinya ya. Kita bawa ke tempat kering lagi. Nah, ini dia. Besar yang tadi ya, cuman ini ukurannya lumayan juga ini. Udah babon juga ini ya. Mantap, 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 mantap. Kita lanjut lagi, siapa tahu ada rezekinya lagi nih. Umpan sampai dilahap semua, nggak ada yang kena pinggir, masuknya ke dalam semua ini.